Khrist, lopi Jesu Khrist tuni in ah hih eite in ah hih lai mun panin ah muak in dawn in ah thupate muak khawm ni maw, a Lai Siangtho sim ding hi. Ei lungsim sungah a om ding a i deih a bang hiam cih leh a thokik Jesu pen kuate tungah kilang hiam i cih ciangin ah amah a thei nuam a lunghimawh a dawn daihawte tungah kilang hi maw. Tua ciang nungzui khempeuhte tungah zong kilang hi. Amah thu a gengente tungah zong kilang hi maw. Tua hi tuni in ah eite tungah thokik Jesu kilang hi. Namsem ding hi amah. Na khempeuh zozo a, sihna zozo a tawh kipina tua vangliatna tawh a mite hong hi ci khawm ding hang. Khawmpina, sim ding hi, Luka lian 24, a neu 1 pan sim ding. Nipi ni zingsang tung numeite in a bawlsa uh pangdangtui tawi han ah va pai uh hi. Han khual a tun uh ciangin han khukhukna suang a kilikkhia mu ahih manin a sungah tung pah uh a, ahi zongin Topa Jesu luangna om lo hi. Amaute in lamdang sa-in a om laitak un amaute gei-ah puanpak a silh mi nih hong ding vat uh hi. Numeite lau mahmah uh ahih manin leilam nga-in kuncip uh hi. Tua mi nihte in bang hangin misite lakah mihing zong na hi uh hiam? Hih lai-ah amah om lo hi, kithosak khin zo hi. Galilee gamah om lai note kiangah hong genin, mawhnei mite khut sungah mihing Tapa pia ding uh a, singlamteh tungah thatin a ni thum ni-in hing kik ding hi a cih thute phawk un, a ci hi. Tua ciangin amaute in Jesu thugente phawk kik uh a, han panin ciah kikin nungzui 11te le midangte kiangah hih thute a gen uh hi. Sawltakte kiangah hih thu a gen numeite pen Magdalene khuami Mary, Joanna, James nu Mary le numei dangte ahi uh hi. Ahi zongin hih numeite thugen pen thuphuah tawm bangin ngaihsun uh a um lo hi. Ahi zongin Peter dingin han ah va tai a, han sung a etsuk ciangin a kitulna puan bek na om hi. Tua ciangin amah in zong tua thupi hang lamdang sa-in inn ah a ciah kik hi, ci. A nuai sim suksuk leng Emmaus lam zuan a khualzin mite thu maw. Tua Jesu thu na gengen uh in a thawhkik lam zong amau thei lo maw. Pawlkhat in Jesu pen han ah ei va en ni ci-in a luang en ding a va pai maw. Tuate in ah tua lai zong a kua'n mu masa hiam cih leh numeite in na mu masa maw, na pi masa penpen. Bang hang hiam cih leh amau Jesu lunghimawh din mu nuam den ahih manin ah tuate in Jesu mu masa pen hi. Tua ciangin ah tuate thu a zate in ah, a zate lak pan Peter mah zong lunghimawh pen ahih ciang va tai ciangin ah han sung va en a mu lo takpi in ah tua bangin a thei sawnsawn. Hi nungzuite in tua banga thusa Jesu kilang in ah tuate a nuai simsuk in ah Emmaus te, Emmaus lam zuan a a khualzin mite in bel a Jesu thokik hi ci zong thei lo. Han ah zong va et sawm se lo ahih hang a tua pa thu tua bang tua bang hi lo, Jerusalem tua bang thu piang ci kigen se lo ci-in ah a thu gengen bawleh tua mite kiangah Jesu kilang hi. Tuni in ah tua te tua in ah ei kiang kilang hi, pai laitak in ah a thugenna le kingakna nei ding hang a, hih a thokik Jesu pen misite lakah na zon ding uh hi lo hi ci maw, vantung misite lakah amah om nawn lo, thokik hi ci. Amah lunghimawh le a deih mite khempeuh tungah kilak hi. Tuni in ah mi khempeuh tungah kongkhak kiu in ah a om hi maw. Tua in ah ama thu i kikup a, ama thu hanga i kalsuannate khempeuh amah a thokik a vangliatna tawh eite khempeuh tungah kilak hi. Tuni in ah amah a vangliatna khempeuh nei in ah thokik khin ahih manin tuni ah i puan van kikte zong, i lunghimawhna ite zong, i patauh i puanna i vaite khempeuh zong puakpih zo dingin ah amah vangliatna tawh thokik hi, na khempeuh zo zo hi. Tua in ah ama zawhna sungah ki-ap khawm in ah suahtak pangmun in ah thu ngen ni in ah a nunung a ken khum ning, tua khit ciangin ah tua pai lai a mawtaw kah lai ding maw, kua teng ciah nuam cih khawng a om tak le den ciang kikum kik ni mate. In ah suahtak pangmun tua ci thunget dia khut kilen uh na a lem dia. Suahtak. Gol ziau liang hi liang te. Tui om hia, na nung va tui om hi, na nung va tui om hi. Ei, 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 ei. Ei, ei. Halleluiah. Halleluiah. Jesu Christ. Oh, tuni-in ah nang hong liansak ni Topa Pasian. Oh, innkuan bang kong hi mana kimani ka pawlpi ni ka minamte ni ka gam mani ka Topa. Nang kong lunggulh hi. Nang kong deih hi Topa. Oh, Topa Pasian. Leitung a zo zo, ka zo, ka zo zo hi. Na khempeuh man khin ta hi. Zo zo hi a ci hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Kote tungah hong kihilh inla, kote tungah hong kilak inla, nangma nih lampite hong ta in. Mimal kim. Amen. Lungdam ung Topa Pasian. Tuni in Atlanta khuapi a om Zomi Laizom Christian Church te in Topa ahi thei teng pai khawm in zingsang, zing ni suah dawn in Topa ko Siangtho Pa Jesu Khrist tawh kipna dawn khawm thei ka hih man lungdam thu kong ko uh hi. Amen. Vangliatna tawh kithawhkiksak Jesu Khrist hangin vangliatna tawh, na vangliatna tawh na ompihna ka lunggulh uh a, Topa Pasian, tua ka kisam uh hi. Nangmah ompihna a tang na mite a thakin hong suaksak ta in. Amen. Tuni in ka lungsim ka kha mitte uh nangma lamah vak in Topa Pasian, nangma lamah hong ngai in, tua misite lam ngal zo lo in thokik Jesu Khrist tungah mitsuan in Topa tua lam kong ngat theih nading un Topa nangma lamah hong hoihsak inla, hong honsak inla, Topa nang kong kinaisak ta in. Amen. Mimal kim, innkuan kim, ka pawlpi uh, ka minam uh nang hong hei inla Topa Pasian, tuni a a thokik Jesu Khrist hangin vangliatna, tua hangin zawhna thuphate tawh maban masuante khempeuh mimal kim Topa in kalsuan, ka pawlpi in kalsuanpihna thupha hong pia ta in. Nangma deihna bangin nungta thei ding kote hong siam inla, ka sep ka bawlna bang maban masuan ciat ciat ah Topa Pasian, na hehpihna hangin Topa gualzo dingin, manawn thei dingin Topa a thakin thupha hong pia ta in. Tuzing thawhkik dawnna kalsuan ka nu ka pate mimal kim ka dinmun, ka phatan uh kibang lo kha ding ahi zongin kote dinmun, kote omna ciatciat panin nang tawh kinai in Topa nangma sungah zong thuk kha in. Hih thawhkikna hangin lungnopna, khamuanna le a lamdang a nungta lametna tawh nisim nuntakna hong a zang siam a zang thei na mite hong hisak in ci-in Topa Jesu Khrist min suang thu ngen kong pia uh hi, Topa Pasian. Amen. Halleluiah. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Mailam hunte a khut sung om cih thei hi. Ama nungta ahih man ka nunna man nei. Nungta ahih man bangbang piang ta se leh phamawhsak keng, zong lau bek keng. Mailam hunte a khut sung om cih thei hi. Ama nungta ahih man ka nunna man nei. Topa lamenin ka ngak a, amah kei lamah hong nga hi. Ka kikona aw hong za in, dahna dum sung pan kei hong honkhia. Ka khete suangpi tungah a muanhuai dingin hong kha hi. Keima Pasian phatna la thak ka sungah hong theisak hi. Lamenin Topa ka ngak a, amah keima lam hong nga hi. Ka kikona hong za in, dahna dum sung pan hong honkhia. Ka khete suangpi tungah in a muanhuai dingin hong kha hi. Keima Pasian phatna la thak ka lungsung hong phawksak hi. Topa bek Pasian a nei mi in thupha ngah hi. mi kiliansakte tung ding lo in thupha ngah hi. A man lo Pasian tungah muanna a nei lo mi, mite in mu in zahtakin Topa phat ding uh hi. Na itna le na hoihna, na sepna lamdang khempeuh zong a hoih pen dingin nong omsak, simzawh lo ding dong kei nong itna. Ka nuntakna, ka pumpi le ka kha, Topa aw nang a hi ta ning. Keima Pasian phatna la thak ka lungsung hong phawksak hi. I waited patiently for the Lord. He turned to me and heard my cry. He lifted me out on the slimy pit, out on the mud and mire. He set my feet on the rock and gave me a firm place to stand. He put a new song in my mouth, a hymn of praise to our God. Blessed is the man who makes the Lord his trust. Blessed is the man who doesn't look to the ground. Blessed is the man who turns aside to false gods. Many will see and fear and put their trust in the Lord. And you, Lord my God, are the wonders you have done. The things you plan for us, no one can recount to you. Were I to speak and tell of them, there would be too many to declare. He put a new song in my mouth, a hymn of praise to our God. I sing a new song with my mouth, a hymn of praise to